mokol ni mukti ni serai meng di pramotani thapla samu moitanar di jatanu barne mokol ni mukti ni serai meng di pramotani thapla samu ini ni simi di pramotani thapla nirok nuk nai abni dunia pa ya patola sulagi di prasani man thaino kebengai sero masuk heno soi leader ngi thangya abono dofani bususi hino yaklam ni salaipono morok makrei kubuitei luko hamkrani bagi khorang tisakeno gunda mafia saino saya hini sanani odikar tongo jotoni manika nini kokno tipramothani gunda phano khaike ogotnano haipono nang khorokse buri ingai omole sana nangmani omid depor mani omo bosaya buri rokno khok hamya samani haipono norok nok haipono nogrok sobai sukrup khanya nangya om hai kok phano sana nangmani nang khoroksa leader ingai tiprasa leader ni mungai seleng sebli norokba busugrang riwe paina harjaka tiprasani man thaino kebengna bagai tei bubagrani against kok sana bagai tiprasani arirok bai nini arangle sraptani bagai si phiaba lokorokne hamkraini samungle thinangni satisi keri tiprasa amchayo busabutei hanok phayung pori namusungbo porimanya omahairokno mokol kainani norokni mokol kereida tiprasa amchayo lama kerei tei kerei masaya maningya abtui rokni bagai khe kunu sarageda nonobo salchan nukha Delhi thange rally khanya bagai golbazani bosta paina bagai porjonto সংগঠননি member rok bai mai kamla pormani abukhe nogos esi tola tongai salbrum moi kothok bai maisa oi ma tongai asuk dakino pogui thangka okokro omo hai borok no ba sinjoni makhumai khawse hinble ta hokte boksong borok hai borok tamu saiman nai lokorong ni jingjanno nakar sanai ni selai nakar murunai si kotor ta hokte boksong nakar ma tongke hamjak manai ang sana nai ma hinke omono norok jotono saimano omi debor ma sayano saka phiaba bobu bagra no nakar sani tongke bono nakar muridi nok huk ba bike gari soglai mani amole belai no jaya seleng masingsa nangke kes rokhono relaijadi ang saya ti pramothano omo hai khayo hunai o jaga sanai topsi tawtone rojong phano ngai mano tahukte bukuksong jekono borokni nok huk ba mane khonyo yagnani sekang kisa wansugui nai bejadi bini jagao nang hingke nin bukhatta mohai matongno paithani koknorok thamnelno nugui saini mankhana पाताल की बोगलाहट से बुबागरा खामोशी अन डायरी उतम सजग तों मेरे डायरी में यही लिखा है बुबागरा का खामोशी पाताल को ये कहता है दोस्तों इतनी आकट किस बात की है तुम में ऐसा तो कोई बात नहीं इतनी आकट किस बात की है तुम में ऐसा तो कोई बात नहीं मैं तुम्हें दुश्मन मानो इतना भी तेरी औकात नहीं दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना अगर पसंद है तो लाइक जरूर करना आखिर में सब्सक्राइब जरूर करना यार आप लोग वीडियो तो देख तो लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब करो यार ताकि हम जैसा न्यू क्रिएटर आगे बढ़ सके।